Alright, ni kugasaka web TV muri ko murakurikirana muri kano kanya tunabashimira mwebwe mwese muguma mu twereka yuko muri ko muradukurikirana aho muba muherereye hose. Turi mu bikorwa biriko birategurwa kugira hatogwe umwigeme mwiza aciye ubwenge hano mu ntara ya Ngozi. Ndi kumwe niwo bita umuparrain akaba ari we tubwira be nk'umuparrain wa kino gikorwa cyo gutora umwigeme mwiza kandi aciye ubwenge hano mu gisagara ca Ngozi. Mumenyera ko yitwa Masana makuru yawe. Makuru meza nshuti yanje. Welcome home bro. Thank you a lot. I'm just welcomed. Hama bakikubwira yuko bifuza kuba hafi kino gikorwa wavyakiriye gute? Navikanye munezero ni nkuko usaba umuntu ikintu yamaze kugitanga. Kuko navuga ko jewe muri rusangi n'umuntu numva ko ndi proud yo gukora ikintu kugahantu umva kuga abantu aho mba aho mva rero mvuze gusangozi ni pire kuko niho handeze kankuza ndavuga Burundi en general kintu cyose numva ko cobanga contribution no tanga numva ko baserikeye bari batinyire ibintu mayo bishoboka nkino ko sponsorije sample zari jenyene mugabo ntanda bishikako ndakorera ivyo mbambije nkitanga nkashya mu bwenge bwanje nguvu zanje umwanya wanje hama nkaraba ko ari ikintu terera byo kuri kugira ngo abantu abashanke abandi bagiraho bashitse. Hama nk'umunyengozi katubane tuvuge ku gisagara ca Ngozi ubona iterambere na cancane mu by'ugwaruka mu iterambere ryo ryose biriko bitera bigenda gute? Neza ko mu myaka ya 10 tumaze bayerekanye abanyengozi barerekanye neza uko apart yo kuvuga ngo tuvuze nko muri sport mazi ko twaronse ma equipe abiri muri first division kandi canke première division kandi akaba ari ikintu totweruka muri 1990 kuri Freedom nahe neza ko habayeho ikintu cy'iterambere gikomeye akaba kinacho apart football mabona mabona yuko bashaka umwaka nyine ikipe ya mbere mu Burundi nawo munye n'ingozi ikipe ya mbere muri football neza ko icyo kintu mabona natwe muri muziki so twagageje kuduza ibendera haba jewe aba Indomike mabona bakiriku neza ko ari ikintu novuga sinoheza n'ingozi yana ikiri kase n'ibintu bayikireje ku rwego rwa national cyangwa runaharenga kwera najine bari dynamique najine bazishobora gushikora bazikorondera amafaranga banakunda ndavuga ko n'abajene nsangwe banyaspira banyaspira yendi ambavu yabo n'abajene imbere yaho hari habanje kuba formation nka wowe nk'umuparrain hariho n'umumarraine mbega mu busanzwe mariko mu mwigisha kiryo gwaruka musanzwe nyine bimeze ariho ikintu bitango ajya n'urubuto yitera urubuto mu mwivu birasaba ko ntabwo urubuto rwiza rurakenera imvura rurakenera kubagarirwa nibaza ko nisho kintu twateye ko turakora kandi duhera mu bigeme ko bigeme mwijama nashikirije navuze ko bigeme ari inkingi y'umuryango bamaze ko inkingi y'umuryango ko umuryango nawe ariyo mvuga ko ari nka division yagize igihugu nashoboka ko rero nabo ari inkingi y'igihugu hama bakaca baba n'inkingi y'umugabo mugabo wese gatera imbere yagiye bafite umugore inyuma mwankuhaja umugore inyuma amufatira ibindi bintu atishoboreye kubikora ndavuga ko umuntu abaherereye kuri ya pepinière ya humanité ari bo bagore n'abakobwa numva rero ko numva ko byamjohesha ni kumva ko noza ku icyo intervenir ku bakobwa ari bo nuvuga ko ari bo nka fondation nk'ishingiro y'ubuntu n'abantu kuko nibo batuvyara nabivuze umva rero kufata umwanya rero kubakabura mu vyumviro kubakabura mu kintu bita leadership bakabona kuri gusumba babona umuntu akaba shiramwe yanyota kumva ko bashaka gukora cyane ku neza yawe yakazoza ku neza y'igihugu ku neza y'abandi neza ko ari ikintu kitafuye ubusa ikintu nashifuje kuva kera ariko umunsi cyabaye numva ndi proud numva ndyohewe cyane ku munsi w'ejo rero niho hazoba igikorwa nyezina Master hari haze n'igihe ataboneka kuri scene hari nameze yari make inkane witeze gute ubazaniye iki gute nibaza ko igituma namaze 5 niko ndaboneka ku masene marizi namwe ingwara aho ibereye nyinshi tubayiburuke gutura ama concert no jewe n'umuntu nigira marigiye ntateguye concert yanje naho no kumikana n'abategura ibindi ndi capable gutegura concert yanje nkaje kuri abafana mu ntara zitandukanye ari navyo nungiye kujamwe vuba gusanga abafana banje ho mu ntara zitandukanye navuga ko
ingwara rero mutiyibagije cyangwa mutayobewe yatubera intambamyi n'ibihe by'igihugu cagiyemwo bihe bidasanzwe byo gutora indongo zishasha ibihe twagiye twaca mu vy'ikigandaro n'ibindi byagiye byatutuma hariho natwe ibikorwa bimwe bicubagira nko gusohora indirimbo natwe nk'indimbo itogonga itumameza turi mu kigandaro ibintu byakunda kutuyikora promotion hariho ibihe twashimwe mu mwaka bitari byiza bitatu bitoroheje abarundi bose n'abantu bose bo kwisi hamwe n'abaririmbyi nanje ndimo mvuga ko rero ejo nteguye ibintu byiza kuko naza ko n'abagengozi sanzwe nzi ivyo bakunda sanzwe nzi basanzwe banzi kuva nkiri muto nanje ndabazi niteze ko nzokora akazi nyine nkuko abakampaye banyizeye ko nzokora akazi kabashimisha naza ko nanje nishikira mbamparanira maniteguye nibaza ko azori fire nka masterende nk'umwigeme yotogwa kaba Miss Kugasaka uyu mwaka ikintu yumva yuko umwigeme yokora cyo bari nk'ikintu muganire umbwiye ati burya ndabona wo kure nk'iki niki sheno yokora yobanje mwigeme muserukizi nkuko teme ivuga y'uno mwaka mubona ko biriko neza ko turakeneye abigeme bashobora kuza ku yambuto imbuto ni tweko turababibamo bashaka kwibyaza umusaruro mu burorero apana gusa kuvuga gusa ngena n'umukore no for example nimba tutamagaye mahene bino munsi madame Aimée Laurentine Kanyana suko ngo ari mustare cyangwa suko ngo tumuzi gusa cyangwa ngabe umugengozi nuko ari mu leader afite ibyo yakoze exemplaire yo kwerekana tuka abandi bakavyigira ko nawe rero nifiza ko baserukizi mu example mu bikorwa genre nimba ari leadership kwekana mu bikorwa kwekana mu kwakuganya ubukene kwakuganya kwigungira ko gukorana collaboration n'abandi ukuzana nuvuga icuka ciza ukamuyobozi wandi ku buryo bamwe amanda yabo yohera abanefsi ya Valère mugapana ko abaho umuntu tubona mu kabari misi yose tubona sokana n'abagabo buri mwanya ngo bagizweho cyangwa amafaranga icyo cyo tumutoreye twifuza ko yose urukago kandi ngenda mwifuriza yuko wago atonagwa no kuri niveau ya Miss Kugasaka agwe gumatera imbere agashikana na Miss Universe kuko nibaza ko twifuza abakura nkuko natwe ibyo dukora byose tushaka kumahandi nawe nyine mwifuriza ko yokura ko akuza gatera imbere numva je ari munezero kuri je numva ari fierté ubuzishasha nibuka aha abantu benshi bakunda kuvuga bati umwigeme abaye Miss ababaye expose acironderwa n'abantu benshi naho usanga kenshi abigeme babaye aba Miss akenshi usanga batwaye imbanyi batifuza nawe ndiko bibona nka Masterland oya bikeshe bavana kamera ku muntu personally kuko umuntu ashaka kuvuga ati jewe nako basanzwe batwamada ko basanzwe barabimboregwa nivuga ko rero urinze uba umuntu wimboneza musa mazwe na 6 ni nko kwacu ko baririmbyi durana byinshi durana abantu benshi batugerageza muri nabiriye mugabo urifata komite megaje ibi nivyo naturanirijwe nivyo nahisemwo umva ko gatuyishoye no kubiri kose ndase abandi bantu bari nyuma yanje reka ngerageze kuma ngwarinda kuba karorokeza kuri yo sino birabaho yuko kwa kundi shitani nawe datera pasteri datera abantu batoya abakristo ni nko terana Miss why not okay Masterland reka tugushimire cyane murakoze cyane